Betemu baru kitai menyadi dalam Kristus, Tuhan merekatka kitai semua. Awakka kitai ngembuan penemu dalam ti datai ari serega. Pia mega kitai enda tau nemu, penemu dalam mega bisi datai ari dunya. Menyadi dalam Kristus aram kitai merening ba jaku James. Bup James bab tiga ayat 13 datai ke 18. Sapa bala kita ke bepenemu dalam sereta mereti? Awak kia ngayanka pemadas pengidup diri ngena pengawa ti dikereja kia ngena ati ti baruh ti datai ari penemu dalam. Tang enti kita kepapas lalu semina berundingka diri empu aja, anang temegahka nya tauka besangkalka pemendar. Penemu dalam ti baka nya ukai datai ari atas. Tang datai ari dunya, ari mensia, ari antu. Bisi nyebut antu ida. Laban dia endur alai ati kepapas enggau ati ti semina berundingka diri empu aja. Dia meh endur alai penyarut enggau semua pengawa ti jai nyadi. Ulih kitai meratika pintu-pintu sitan dia kitai ulih meratika ina kepapas nya pan siti pintu sitan. Nuan ngembuan ati ti kepapas, nuan ngembuan sikap kepapas. Nya meh ngasuh roh jai tu tadi secara rasmi legal ku kitai madah masuk dalam pengidup nuan enggau pengidup aku. Nama kebuah laban nuan bisi ngembuan utai ke ka roh ti jai nya iya nya kepapas. Iya sigi ngereja ke kitai baka ti udah dipadahka ba John bab sepuluh ayat sepuluh, Aku datai semina enchuri, munuh enggau ngerusak. Tang penemu dalam ti datai ari atas nya lumur satu ku iya, tuchi, mai pemaik, nelap, siru, penuh laban pengasih enggau buah ti manah. Ditu bisi madah buah. Enda bepilih mata bechiping tauka pura-pura ngapa. Lalu orang ke nanam pemaik deka ngetau pengelurus. Amen. Ba ditu kitai meratika menyadi dalam Kristus dia jaku tu madahka kitai bisi penemu dalam ti datai ari serega. Pia mega kitai ulih meratika secara tidak langsung ku kitai, kitai ulih meratika laban Roh Kudus bisi ba dalam nuan enggau aku. Nyadi tuan ne tau nemu. Pengudah tuan nemu utai ke kau utai ke enggai Tuhan juluk ati iya semua nama nya sekali tu merening jaku atau ke berandau enggau Tuhan, Tuhan nemu ni bagi utai ke ka iya enggau ni bagi utai ke ka sitan tauka kitai madah antu. Kitai enda tau enda nemu nya amen. Nyadi ditu aku deka nerangka penemu dalam ti datai ari serega enggau penemu dalam ti datai ari dunya. Nyamai kitai nyebut iya nya enti di serega penemu dalam endang enggi Jesus Kristus ti Tuhan kitai. Nyadi penemu dalam ti ba dunya tu ti datai ari dunya iya nya ari antu. Amen. Penemu dalam ti datai ari serega nya endang Tuhan Jesus Kristus. Penemu dalam ti dipadahka aku ditu iya nya endang Jesus Kristus Tuhan kitai. Laban iya meh sumber kebaikan, sumber pemanah laban iya meh ngemai pemaik. Kitai ulih meratika nya laban semina iya aja ti tuchi dimuliaka, ditinggika. Disembah semua kitai nemu nya. Tang kadang-kadang jaku nya semina ba mulut aja nya mutai nyenda nyemetak amat laban iya nadai ba dalam ati. Laban ati iya agi kusung ngai nyadi tua. Tua ngai nyadi nyetat kereta enti bateri tua nadai. Lalu jam enda ulih bepusin ngapa enti nadai bateri semina kerubung aja bisi. Mereti kitai. Nyadi, penemu dalam nya iya nya Jesus empu. Ok, nyadi ngembuan penemu dalam endang juluk ati Tuhan. Semua anak Tuhan patut ngembuan jaku Tuhan iya nya penemu dalam. Penemu dalam nya tadi iya nya Jesus ti Tuhan. John bab satu ayat satu madahka pada awalnya ku iya kita ulih mereti ke nya aku selalu selalu madah ke tu amen. Pada mulanya adalah firman, firman itu bersama dengan Allah, Allah itu adalah firman itu sendiri. Selalu kitai merati tauka belemati ke jako nya. Aku selalu merati tauka belemati ke jako nya ari pun. Nama kebuah utai tu nyadi? Nama kebuah Jesus disebut penemu dalam? Ukai Jesus tu tadi endang ngembuan semua utai ka. Ukai nya tadi kitai ngumbai iya sumber pemanah iya pengelandik endang ba dalam nya. Penemu dalam iya nang sigi amat dikumbai kitai apai, dikumbai kitai cigu tauka dikumbai kitai tadi pembimbing kitai. Nyadi, nya mih utai ke ka Tuhan Allah Taala kitai tu ngambi kitai ngembuan penemu dalam ti datai ari nya. Contoh iya, enti penemu dalam nya Jesus Kristus, baka ni deh? Okay. Nama-nama utai ke disebut Tuhan ari Old Testament ngagai New Testament, semua nya nunjukka pengelandik Tuhan kitai. Tang bisi uhh tang bisi mega madah ke enti ditulis utai nya chukup mayuh. Enti ditulis utai nya chukup mayuh di dalam Kristus. Pia mega kitai nemu uhh kitai limpang mimit bup pengidup kitai ulih merati ke. Bup pengidup iya nya semina nama orang ti pechaya aja ditulis dalam nya. Tang bisi ga madah mayuh bup ke bukai tang ke dipadah entara bup pengidup. Barang sapa nama nadai dalam nya iya deka ditikau ngagai api murka Tuhan. Nya dikumbai kitai kematian yang kedua ti tua meretika ba bup Wahyu. Penemu dalam Jesus Kristus ngelepaska kitai ari tanchang Sitan. Pengelandik tauka penemu dalam endang Jesus Kristus ngelepaska nuan ari tanchang Sitan ngeraika tubuh roh kitai dalam jaku Tuhan. Nyadi tuan enda tau enda bejalai seiringan munyi ku orang bersama-sama harmoni bejalai enggau iya. Iya di dalam aku, aku di dalam iya. Pinta nama aja tang syarat iya kitai udah masuk udah uhh. Tua di dalam iya, tua ngelala iya. Pinta aja. Nitihka juluk ati iya dalam nama Jesus pinta ngagai Tuhan lalu Tuhan atau enda nganggap nya endang udah didempu Tuhan. Laban semaya 2000 taun ti dulu iya ke disebut Tuhan dulu suba endang agi kitai semua. Nyadi Tuhan semina claim iya aja. Nya meh penting enti kitai mereti kiamat ne dalam kitai beperang roh ti jai. Okay. Tua enda tau enda nyebut ngena lidah jaku tua aku claim aku percaya dalam Markus bab 16 ayat 16 dia Jesus udah meri aku kuasa dia orang ti percaya muru antu ngerai ke orang ukai ga reti kitai mengutamakan uhh sebengkah tauka jaku ba dalam bup kudus iya ke ba Markus nya aja enda. Semua asal iya perkataan Tuhan nya Tuhan tadi au Jesus tadi. Asal iya dalam perkataan nya semua iya penting magang. Bisi kebuah magang menyadi dalam Kristus. Nya alai hari nya aja tu udah meda tadi au peperangan roh nya Tuhan atau nak nerima pesaka tauka pemeri Roh Kudus kena kitai ngelaban semua utai ti jai. Bisi kebuah iya magang. Nya mih tuan atau enda ngembuan penemu dalam tuan atau enda uhh madah kediri tua dalam nama Jesus. Kitai semina nyebut iya aja. Nyebut iya enggau pengidup kitai enggau nyawa kitai. Semina enggau mulut ngagai nyadi, semina enggau ati agi enda chukup. Enggau pengidup nuan, enggau nafas nuan. Lebih dalam agi. Ukai semina pengidup enggau nafas enggau sem lebuh nuan nyebut jaku Tuhan aku ka semua ti tu nyadi enti nya utai daripada Tuhan ditu nya meh oh iya meri aku tu okey aku enda tau madah kediri empu ku dalam nama Jesus. Aku mutuska pengawa Sitan dalam nama Jesus penyakit tu dikeraika. Tua nyebut nya ukai semina nyebut baka tua nyebut tauka macha ba dalam berita enda. Laban keni kitai ka madah lain ne menyadi dalam Kristus enti nuan amat amat ngembuan roh kudus. Ku aku betul semua orang ngembuan roh kudus tang enda semua orang nerima roh kudus ti dalam ba tubuh nuan. Nyadi lebuh kitai bersatu dalam roh bersatu tua confirm tua enda baka suba confirm orang bukai kaban belayan tua kaban uhh iya ke semak tua rapat enggau tua. Nyelai amat ditu kaban ku orang. Laban orang sida iya pan taja pan sida enda ngelala Jesus sida iya ulih ngasai ke nama nuan diatu lain amat manah amat nuan diatu ku iya. Aku kadang-kadang bisi ka aku ditanya orang pasal nya selentang sifat-sifat laban orang selalu merati ke nama nya sapa ketuai kitai biasa iya orang memimpin kitai nya pekeh nya meh kitai barang sapa ke dititih ke kitai, kitai pun nyadi baka sida iya. Nya ti kedeka nuan nya meh ti ke dibulih nuan. Amen. Penting menyadi dalam Kristus ngambi tuan nemu ni bagi iya ditu ngambi tuan enda tesat. Nya ditu bisi madah ngelepaska kitai ari tanchang sitan. Ngeraika tubuh roh kitai dalam jaku Tuhan. Ba dini bisi roh Tuhan dia meh pengelepas bisi laban roh Tuhan nya kunchi kena ngelepas ke nuan. Enti nuan nerima iya enda tau enda beriman anya pan siti da. Nya topik bukai. Okey panjai cerita kiya. Nyadi penemu dalam nya meh sumber pemadas sumber pemendar. Nya meh selalu kita nyebut enti nuan deka nyembah aku nuan atau enda nyembah aku dalam uhh dalam roh enggau pemendar laban duit ti nyendang di dalam jaku iya. Okey bereti kitai dalam meh dia enti aku nama briefly explain ngagai kitai. Okay, nyadi penemu dalam nya iya nya Jesus empu. Aram kita merati ke jaku tu ditu au nemu satu. Sapa bala kita bepenemu dalam sereta mereti awak kia ngayan ke pemadas pengidup diri ngena pengawa ti dikereja kia ngena ati ti baruh ti datai ari penemu dalam. Kitai ngayanka pemadas pengidup diri tu pemadas. Bejaku pasal pemadas tu enda tau enda pemadas Tuhan enda tau enda diturun ngagai nuan. Nuan enda tau enda ngena pemadas Tuhan. Nya ku iya ditu ukai pemadas ti pansut ari ari tua. Nama-nama utai ti pansut ari pengidup nuan pemadah Ok pemanah nuan ok pemendar ti datai ari nuan selalu kitai ka ngena righteousness kitai empu au tu hak aku aku ngena begitu aku ngena bekenya nama utai nyu kitai magang mega nyu aku aku magang keni ke Jesus deh enggai nyadi mereti kitai enggai nyadi ditu iya madah ngayan ke pemadas pengidup diri ngena pengawa ti dikereja ke iya perati ke ngena ati ti baruh. Sikap sapa ati ti baruh nya? Sikap Roh Kudus, sikap Jesus kitai ngembuan ati ti baruh. Pure, original ngembuan ati ti baruh. Nuan ka ngaga ati ti baruh nuan semina copy aja, copy and paste aja ukai original. Nyadi copy and paste nuan nya enda diguna. Iya mesti ka original, mesti ka ari atas diberi ke baruh. Nadai istilah pansut ari tua begitu uhh pansut ari nya begitu uhh aku ka menggalakkan kita uhh meyakinkan kita ok tang enti nya datai ari atas ok nadai penanggul tang enti nya datai ari tua empu anya iya sigi dikinsil terus. Nyamai anang bejaku. Amen. Ti kitai meratika au laban baruh ati tu siti sifat Roh Kudus. Iya ngayanka pemadas pengidup diri ti datai ari Allah Taala. Jesus Kristus kitai dikumbai penemu dalam. Ok. Nyadi enti kita meratika nemu dua, tang penemu dalam ti datai ari atas lumur satu iya nya tuchi, mai pemaik, nelap, siru, penuh laban pengasih enggau buah ti manah enggau enda bepilih mata tauka bepura-pura ngapa lalu orang ke nanam pemaik deka ngetau pengelurus. Ditu bisi madah lumur satu tuchi mai pemaik nelap siru penuh laban pengasih. Enda tau enda dikembuan nuan enggau aku. Laban utai tu endang sigi bisi ba penemu dalam, endang bisi ba Jesus Kristus ti Tuhan kitai, Allah Taala kitai. Enti nuan enda ngembuan utai tu ah penanggul. Penanggul. Nya meh selalu kitai minta ampun selalu kitai mulai kediri empu laban Tuhan Jesus kitai seagi nuan idup ka bekeni kati dosa nuan berapa iko dibunuh nuan berapa iko orang ditunsang ke nuan didenyak ditachak ke nuan masuk jail berapa kali nuan tang lebuh nuan mulai kediri empu ngagai Tuhan tetap diterima tang ukai reti nya tua main-main enda. Nya meh ba pengujung jaku ditu bisi madah. Lalu, orang ke nanam pemaik deka ngetau pengelurus. Enti nuan nanam utai main-main, palsu-palsu, nanam ka ngemelika nama Tuhan, enda enda Tuhan enda ulih enda nama nya enda ulih dikemelika. Iya nyaga iya empu. Iya tuchi, iya kudus, iya enda ulih dikemelika. Oh maya tua bulih terima gaji, oh tua melupakan iya. Halelupa ku kitai. Lebuh tu ditinggang penusah tu begiga kia haleluya dini nuan Tuhan ka gaga mesti nya. Bulih penusah nuan haleluya. Bulih penyenang nuan haleluya. Dikemeli ku orang kitai dalam Tuhan haleluya. Orang baka nya meh ngempu kerajaan Tuhan, ngempu perintah Tuhan, ngempu jaku Tuhan menyadi dalam Kristus. Nya ditu iya madah enggau buah ti manah enggau bepi enggau enda bepilih mata tauka bepura-pura ngapa. Semua utai enda tau enda original ti pansut ari iya dibubuh ke dalam pengidup nuan. Nadai siti utai ari nuan betul magang enda kitai udah dirachun. Au laban kitai tu enti baka ai udah tercemar kitai menyadi dalam Kristus. Nya meh lalu orang ke nanam pemaik deka ngetau pengelurus. Dalam kitai bekeluarga enti nuan nanam pemaik, nanam pemanah, nanam jaku Tuhan ba anak nuan ila nuan tuai buah nya deka mansau ba anak nuan tauka iya nyadi pastor tauka iya nyadi paderi nyadi bishop nyadi nama semua. Ok sederhana madah ke jaku Tuhan ngagai orang bukai. Ko kitai sederhana tang ba Tuhan nya tadi chukup besai pangka iya, impak iya chukup besai au, empas iya chukup besai. Nyadi, nyadi dalam Kristus nuan nanam jaku Tuhan ba iya, tuai nuan ila pan buah nya deka dikena anak nuan laban anak nuan dikena Tuhan. Iya nemu bekeni enggau nuan. Oh apai kita dulu. Oh apai anang kia. Udah makai nuan apai. Enggau pengasih. Lebuh nuan nanam pemenchi, nanam pemula, nadai chuntoh ti betul. Semua nya di luar Tuhan magang. Nuan deka tuai, iya deka besai. Buah ti jai deka mansau. Iya enda tau nak ngadaka tauka mandangka buah endang jai. Iya deka nipu nuan. Iya deka ngambi EPF nuan. Iya deka ngambi gaji nuan. Iya deka ngambi rumah pemisi semua utai agi nuan. Ke iya empu aja. Ok. Nyamai disebut mementingkan diri sendiri aja. Nyadi tua tekapa-kapa. Tua ngarap utai ke manah ari anak tua utang nadai ngai nyadi laban nuan udah nanam pemenchi, udah nanam pemula, udah nanam pemangah, udah nanam pengenjai dalam pengidup iya ari mit datai ke iya bebini, datai ke iya remaja, datai ke iya endang sigi. Nyu udah tau ngadaka buah ti jai. Mereti kitai. Nya meh ditu iya madah lalu orang ke nanam pemaik deka ngetau pengelurus ok. Ji kitai mereti ke reti peng uhh pengerindu nya tadi laban dia bisi madah pengasih, pengerindu. Nyadi pengerindu nya liat ati nelap enda kepapas, enda temegah tauka sumbung tauka jaku jai enggau orang. Pengerindu enda berunding ke diri empu. Nyadi ditu bisi madah tadi Ji perati kau ba ba atas tu tadi iya nya bisi madah ditu enggau ati ti semina berunding ke diri empu aja nya ba James tadi semina berunding ke diri empu aja tang nama ke ke disebut Tuhan ditu ba pasal pengasih tauka pengerindu tu tadi dia iya madah pengerindu enda berunding ke diri empu enda berunding ke diri empu aja iya berunding ke nuan. Nya meh idup magang jaku Tuhan ti dikingat ka aku tu tadi nuan enda tau nak kasih ake baka nuan kasih ke diri empu nuan enda tau nak ngiga Tuhan sepenuh ati sepenuh runding enggau semengat nuan. Matthew bab 22 ayat 37. Okay. Ayat 37 enggau 39. Hukum terutama enggau utama nak tau nak dikembuan semua orang nyadi dalam Kristus. Enda jampat ringat tauka bedendam, pengerindu enda ngaga pengerindu enda gaga ati ke penyalah tang gaga ati ke utai ti bendar. Pengerindu natka semua utai, arapka semua utai, ngadang semua utai, tan dalam semua utai. Satu Korintus bab 13 ayat 4 datai ke tujuh. Tang tu ulih meratika ba Galatia bab lima ayat 22 datai ke 23, tang buah Roh Kudus nya pengerindu, pengaga, pemaik, pengeliat ati, penyiru, pemadas, penelap ati, penetap ati, ulih nagang diri nadai adat ngelaban utai nya. Enda tau enda disimpan dalam pengidup nuan. Enda tau enda dibubuh ari atas diberi ke ngagai nuan. Pengidup nuan enda tau enda ngembuan tu. Laban eh ke disebut ku tu tadi ka iya uhh buah roh kini ka iya nya laban nya bisi ba dalam jaku Tuhan. Nya meh penemu dalam enda tau enda dikembuan semua kitai ti percaya. Amen. Nyadi, penemu dunya tu begetup nyadi dalam Kristus. Enti kitai meratika jaku ba James nya tadi au, enti kita kepapas lalu semina berundingka diri empu aja, anang temegahka nya tauka besangkalka pemendar. Reti nya, kitai endang sigi munsuh pemendar. Sapa pemendar? Jesus Kristus. Penemu dalam ti baka nya ukai datai ari atas tang datai ari dunya ku iya ba James tadi ari mensia ari antu antu baru nang sigi ari antu laban dia endu alai ati kepapas enggau ati ti semina berunding ke diri empu aja dia meh alai penyarut enggau semua pengawa ti jai nyadi mereti kitai. Au nyemetak amat dinga aku nyadi. Sekali da ditu bisi madah semina deka berunding ke diri empu. Ok. Tang lebuh nuan nitihka Jesus, nitihka penemu dalam, nuan ka ngambi penemu dalam nya ari Tuhan kitai. Iya anang sigi penemu dalam. Tang laban nuan ka ke penemu dalam, reti nya nuan ka ke Jesus Kristus, ka ke Roh Kudus. Amen. Anang berunding kediri empu aja. Enti tua meratika tauka enti tua ka nitihka Jesus Kristus tua ulih meratika ba Luke bab semilan ayat 25 lalu ko iya bejaku ngagai semua sida, Enti orang deka nitihka aku awak ke iya badu agi berunding kediri empu. Suah dipadah, anang berunding kediri empu. Ngesan regang iya tiap hari, ukai hari tiga, ukai hari lima, ukai hari minggu, ukai hari aku gaga, ukai hari aku tusah. Tiap hari. Sagi seput nuan bisi tiap hari, ku iya. Ti kitai meratika baru au, ukum Moses ti bulih Moses ba Gunung Sinai 40 hari 40 malam nya tadi nyadi dalam Kristus diberi Tuhan ngagai iya. Kitai kitai nemu au. Nya meh penemu dunya tauka pengawa ti jai udah digaga kitai. Ukum Moses dikumbai rau Ukum Moses. Sepuluh perintah Allah Taala didambi Moses ba Gunung Sinai. Nya pan. dikumbai kitai tadi penyalah ti udah digaga kitai tauka penemu dunya nya reti iya. Amen. Kita ulih meratika nya dalam nya bisi bula begendang ke nama Tuhan anang begendang ke nama Tuhan enggau anang butang. Tau ti nitih ke iya lebih agi ari nya laban nya pengawa jai nya menyadi dalam Kristus. Kita ulih meratika enggau runding ti diberi Roh Kudus lebih agi ari nya laban nya pengawa jai nya baru ka berapa aja dipadah. Enti tu berunding ke nya lebih dalam. Tang munyi ku aku titih ke tauka tua enda tau enda madah ke rujukan iya ba dalam Bup Kudus. Bereti kitai. Nyadi ba pengujung menyadi dalam Kristus ingat tubuh mensia dikaga Tuhan pia mega roh Tuhan bisi ba kitai nya alai kitai endang enggi Tuhan lalu tua enda tau enda ngembuan penemu dalam. Penemu dalam udah bisi ba dalam nuan pengidup nuan tang nuan enda tau enda aktifkan iya bisi chara iya menyadi dalam Kristus. Pia pia mega kitai kitai nemu menyadi dalam Kristus kitai ngembuan jaku dalam ari Tuhan. Lalu enti nuan ngembuan jaku dalam ari Tuhan reti nya nuan enda tau nak betanggungjawab. Laban lebuh nuan nerima penemu dalam nya ti datai ari serega Jesus Kristus nuan enda tau nak nyaga iya enggau manah enda tau nak betanggungjawab laban nuan udah ngembuan penemu nya. Enda nyalahka nuan udah bertobat tang nuan nyung ngereja ke pengawa jai baru. Nyadi nyu nadai nadai cure agi nadai ubat agi untuk nuan menyadi dalam Kristus laban nuan endang orang bepenemu tang lebuh kitai ngelari kediri empu. Kitai ngelari kediri empu dia kitai ngelaban pemendar. Kitai nemu semua nya. Nya alai aku ngarap ke kitai bela sama bersekutu dalam Tuhan kita au. Nuan enggau aku enda tau enda ngembuan penemu dalam ti datai ari serega. Awakka kitai enda ditipu sitan laban ditu ai bisi madah tadi penemu dunya endang penemu antu roh ti jai. Mimit mayuh nuan enda tau enda nemu pengawa antu laban nya bisi disebut dalam jaku Tuhan kitai. Amen. Nya alai tuan enda tau enda ngembuan pengeran ati, tuan enda tau enda aus ke jaku Tuhan tiap minit, tiap saat nyadi dalam Kristus, tiap jam. Laban orang ke diau ba dalam nuan 24 jam dani. Nuan orang berutang laban Roh Kudus udah ngechup nuan enda agi iya. Roh Kudus bisi ba dalam nuan enggau aku. Amen. Sekali da agi meri besai terima kasih ngagai viewer, subscriber. Nyadi kitai enda tau enda munyi ku aku madah tadi begelumu, besekutu, bersampi kitai. Ya. Semua viewer, semua subscriber anda enda terus ngereja ke pengawa Tuhan. Ukai untuk aku. Aku bisi pejalai aku empu. Untuk nuan. Pejalai nuan enggau Tuhan secara peribadi. Ingat, secara peribadi. Untuk nuan, ukai untuk aku. Amen. Tuhan kasih ke kitai semua. Betemu baru kitai. Shalom.